dosukok po. Bongali ta ho, Bihari ta ho, halason Muslim ta ho, latum anke tribal kali pu ili ke punangkoklo lake. Itum ke cheperi kachethan ke di lake. Kachethan kachini ke. Enon non nelitum jongsi nangthanthe rong bethe ke tribal komatlo pu chinine detji le. Kachinine atum do-o jilang ke ante. Lapen itum aphansi tribal pu ningje nangne pu bodi. Hala kitab along ke bang Manusmriti along tangho, Rig Ved along tangho, Bhagavad Gita along tangho, hadak ke ohur pusi nangputhulang itum aphan. Kalima kalang. Ohur pu di itum, tribe, inglong aso atum aphan pa tribal atum ke ohur pusi pu. Ohur pu ke pilo? Hur pu ke chini bodi. Itum ke pupo, alung ke asur jumesen pupo hedi. Ate-ot, ate-ot aphan ko. Ohur, hur pu ke ate-ot aphan. Lasi hur pulote jumesen akeme aphansi pudam. Itum pu-etlo, akitab alongsi ketoklo. Kitab alongsi ketok chot ta kalilang. Hala, Tisri Ajati pu along langnon, nanglitum theklongpo. Non mata nangtum mobile phone lang, YouTube along langlote theklongpo. Tisri Ajati. Langlote hadak theklongpo. Hala lake ohur atum aphan ke, tribal atum aphan ke, pithi lok nangji pusi ningje atum aphan ke. Halatum aphan ke. Ante halatum aphan ne, ne luma itum. Di, hapu ke, lake ne itum chini nangpo, ilitum amen pen komatne dolong kapiphukji bor-ilo mene, lapu ke. Bate police atum ta pinchong chenanamlo ne pene lapu leke. Lalo, de eson alam lake, lake itum case alamlo lake. Lasi laso case abang ke, alanglitum case kejang ke, labang ke genuine lo, ahok alam lake. FIR ta dolo, a case ta dolo, non ta thurthujilang, a case ta. Non neli ta, neliphan ta FIR ako dolo, charge sheet ta dothuji, jat ta dothuji, a case ta enthubomji. Ako neli ta, bail ke-en nang hedi, 40,000 bak dolo la chu, kedamtang arui, neli batai hedi, bail ke-en nang, lapu jo. Lapen non labang kapume, ante Bongo Sena pupe po lake pupedet nangpo. Di, lake ahelo alam abang ke. Ako non nelitum aphan nangpuji mene. Nangtum tribal kali, tribal kali pu nangpu ra, keche pu nangpudet, titile pu nangpu. Keche pu. Sita Sixth Schedule alongsi itum aphan. Ladak angdengpi 20 alongsi kipu. Nangtum lake tribal area, lapu tribal alamsi nangtum. Ning kapabom atum pen te, ho-or kipi atum ongmulang, labang le jasemet itum rat atum abang ke bor-i nang. Tangte pini amei along bang ko-an bak armu chetong lagi? Pini dak abang ke, apharo si do, nelitum ahin pen, ameipi kehang un-edet abang ke lahelo, jasemet la, District Administration atum ahin pen abang ke non amat, laso abang ke tengthip do, ake-ong chingrumri lapen angtan, ason akam along chingrumri laso abang pasikpik do. Lasi pini abang ke itum dak hem arlo si itum, kenangsot kenangsot atum si chehang si dak pini abang ke ro archo lasi ke ro karcho tame, kadokave ke dak nangle-et un-e sitame lamdun pen abang ke kadokave ta labang ke ro archo abang ke dobomlo lake. Lapen la ingtontelo, along kaprek kaprek adim dam tame labang ke ro archo abang ke doponbompo. Non next ke nat nanglitum, labangso amei kebi ponji bajisik ponlo? Oh, ladak si do, dak si do, bajisik avelang he sita labang ke la constituency committee atum ta haipo, komatne ke rong pen haipo. La kiro karcho aphan abang ke nelitum, isi aron sikvet lason avelo. Komatne jongjong ta hai, mane ahem chehang pen anesan chora pen nangpu ta hai. Komatne tovar chetong lok pen, jodi neli vang ne dot pot tame puho pak nar vang pu ta hai. Lasi kiro karcho abang ke lake jongjong ta hai, rong isi pen ta hai, PS committee ta hai, CC committee lake dopo lake. Lasi kadokave aphan ta komat ma kiro karchoji aphan abang ke itum abang ke la tovar abang ke lake thupin. And vote ta inglong aso ansi pilong chotpo pu kaphere, hala keche atum kaphere pen apotsi la aron ke nangpaselam longledetlo. Lapen hala BJP atum abang ke lake ahut hut pen non amat non rengtik an, ne inut banghini non rengtik an, MAC haibom nangji lakpo. Mo apo asomar atum, asomar atum ke hai hepin ta melo, virdet ta melo, halatum abang matha. Lasi aron abang ke selam ingtungtedetbomlo la, BJP atum abang ke. Non het jonglo MP election, kilik laso aputhak nanglitum ko-an jakong chepherang pon iklo? Laso ateng pulo tangte itum Karbi akhei atum ke almost 80% nangchedondunlo lapen kaprek inglong aso atum ta la Kuki Rengma atum ta vangbomlo, lasonsi Tiwa atum ta vangbomlo, Khasi Garo atum ta vangbomlo. Lapen non ilitum NC Hills abang deal dam nanglang, haladak abang deal damlo pulote inglong aso atum pen kachingvai. Nelitum itip dam-etlo, tame non ako chingvai damthu nanglang. Lasi nelitum a-preparation ke every day lo yo. Mane arnivang si nelitum ke ka-preparation lo. Athema election aphan chonat kalidet. Itum akemang, mate APHLC akemang abang ke lahenlo. Ilitum akhei aron alam chininei. Varsai kopisi constitution pen itum aphan nangpima, labang itum chodengdun thek nangji. Labangso kachodengdun theklo pulo tangte ilitum hemprek kelong ta joi. Athema hadak kopisi itum akhei aphan nangpanongpima, hala ke ilitum chinidetpo, lapen itum klempon thekpo. Lahenlo yo. Lasi nelitum abang ke labangso awareness lo, lapen nelitum ke a-campaigning lo. Lasi every day lo nelitum ke arnivang tame lapusi nangponbom.